Nakasaganan ti probinsya kaniti dumteng a kalamidad aglalalo iti bagyo. Dito din pagkaamo ni Mr. Marcel Tabihe, mangidadaulo iti PDRRMC iti probinsya. Sugun kenkwan ababen iti pamili ni Governor Matthew Marcos Manutok ket impakamudan kadagiti agdudumang nga local government units dagiti kasapulan nga maaramid no adda iti kalamidad. Kadagiti kakailyan tayo nga agnanaed at dagiti alagada at dagiti dingwen nga nakawarwar iti ayan ti taltalong da pagamo tayo nga dagiti lightning advisory ket narigat iti mapanrumwar nga mapan mangala kadagitoy no aglalon madaman iti kimat ken guruod. Kastamet kadagiti kakailyan tayo nga adda iti baybay, pangasi tayo apo tanu addan iti gale warning ket hantay kadin nga mapan atemptaran iti mapan agkalap tadeto ket makairisgo iti biag tayo no kasya iti mapasamak. Daytay ti kaudyan nga damag manipod iti provincial capital para iti sirimatan ni Ilocano, RJ Pinera nagipadamag. Narimat karapaap intayo amin maragpat.